Ang jotono kok sana muchungo. Chwng Guwahati phaiwi tini bo gari maya, tinini date jora hwnkha khe tini 24 tarik, miya hwnkha khe 23 tarik, miyani bo night super kwrwi, tinini bo night super kwrwi, train kwrwi, tabuk hwnkhe flight bai thangma flight bo se bondo wngkha. Tak thangmaya wngwi tongo chwng Guwahati o, ani dol rok oro tongo chwng borok kwbangma tongo thangmaya, Silchar jora se himdi hino Silchar jora thangbo se chwng Silchar o thangmaya wngnai, tamo wngnai chwng tabuk upai to kwrwi kha, tamo khainai chwng saimaliya. Oro Guwahati o bus stop borok tongo, borok bo kwrwi kha aswk le biyang local no sini je gana gini sini thang tongmano je haja lama hwnkhe thangmaya wngwi tongo, counter rogo swng naikha thangnai kwrwi gari se kwrwi Agartala ni hwnkha khe Dharmanagar ni swngkha Dharmanagar bo gari thangnai kwrwi. Chwng bai khe laisinai tabuk. Chwng 1 tarik jora tuition bai khe tongmanai, chwngno kebo maya doya nangnai rok phano chwlangnai khe gari se maliya. Chwng tak tang khaisinai. Kebo kusugo line point kwrwi kha tabuk borok Guwahati tuition o phaiwi belai dukhoni bepar. Baksa baksa borok kabui se tongbai sio Guwahati ni bai khe thangnai, bai khe thangmanai. Aswk hachani lama phai se sapta kaisa kaui se tak Guwahati o tai sapta kaisa tongna kwlaio. Bahai khe tongnai. Ani dol rok no bo belai ang saka sa buchikha. Miya chwng thangnai bini local romwi taxi no romkha bo sano 25,000 sano. 25,000 rwna hwnkha, 25,000 rwmani pore se olo hwnkha khe Agartala thok chwlang tuni rwya building ma se bo sao ang Agartala jora tuni miya, Dharmanagar jora se tuni miya hinwi khe sao kha. Aboni pore hwnkha khe twse thangliya, Assam o to Meghalaya light rok bo gari se buko khai khio, oko bondo khai khio, ayangni par wngmaya hinwi sao. Belai lachima sisa, tabuk chwng thangmaya Guwahati ni se kutuk maliya, eko Guwahati ni bus stop ang phunuknai, gari kwbangma tongo yango. Ang phunuknai nokno koyo. Naidi koro bus rok kwbangma borok brum brum tongo, ang phunuknai norokno. Gari maya wngwi tongkha. Ang norokno gari bo chagwi phunuknai. Gari kwbangma tongo nasikdi. Kaisa phano night super thangnai kwrwi borok. Belai dukhoni bepar somoyo. Baksa baksa khe bo kablai tonglaikha, bihik bai rihinjagwi, baksa baksa khe thana bujugwi ma thangya, gari maya kabui tongbaikha. Aswk rang kwbang 30,000 pondo hwnkha, Agartala tuni ridi, tuni se kwrwi gari se maya tabuk hwnkhe. Tamo khainai kuno samaliya, borok rok belai corona virus ni bagwi belai upset wngwi tongbaikha, dukhu wng tongbaikha, bahai khe nogo sogwi manwi. Tini ni bising, tini bo gari maya no maya koro gari khwlaijak kwbangma tongo. Tamo khainai khe lama kwrwi kha do ani je dol tongnai, dus tongnai borok ano comment khai sadi tamo lama tong tang bising chwng bai khe thangmani.